Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihatu ila hadratir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa jami'il awliya wa syuhada wa salihin wa abina wa ummina wa jaddina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhawatina wa ustadzina wa masyayikhina wa qarabatina wa jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan sahibin niyat al-Fatihah. Baik ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'ala syahrul Ramadan syahrul mubarak wa fihi unzilatit Taurat wal Injil wal Quran wal akhar min kitabillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum ila yaumil ma'ad, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah wa syukurillah. Kembali sama-sama kita panjatkan puji syukur wa hadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kepada kita nikmat iman, Islam, sihat badan, dipanjangkannya umur sehingga pada saat ini, detik waktu ini, detik ini dan di pagi ini kita sudah masuk daripada bulan yang mulia yang ke-24. Semoga yang sudah telah lewat kita menjalankan ibadah puasa, Allah Subhanahu wa taala menerima akan amal ibadah kita. Dan kabelakangnya terakhir, semoga kita benar-benar dilepaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dari api neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Seperti apa yang dikatakan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa akhiruhu itqum minan nar. Tentunya kita sabarataan tahu bahwasanya tidak hanya kita meminta dilepaskan oleh Allah daripada api neraka, amun kada sesuai dengan aturan tata cara di dalam pelepasan kita itu daripada api neraka, macam apa caranya, baik itu segi tingkah laku perbuatan atau perkataan kita ataupun di dalam segi ibadah kita. Tentunya kita berhindar dari hal-hal yang membuat Allah Subhanahu wa taala murka, wabil khusus di dalam melaksanakan ibadah, di dalam mengisi ibadah Ramadan tersebut tadi. Hadirin wal hadirat jamaah keluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada perbincangan yang telah lalu kita membicarakan masalah tentang kacam apa mengisi bulan Ramadan itu supaya baik, supaya kalau ibarat sholat sah sholatnya. Kalau ibarat berpuasa kacam apa pahalanya puasa Ramadan itu jangan lepas daripada kita nang menggawi bulan Ramadan tersebut tadi. Itu tuntunannya sudah dipadahkan oleh guru-guru kita. Baik itu masalah mengisi di dalam bulan Ramadan atau yang membatalkan Ramadan
atau membatalkan puasa Ramadan atau pahalanya puasa Ramadan, atau membatalkan daripada salat atau menghilangkan kekhusyuan di dalam salat supaya salatnya itu sah, kacamata itu sudah dijelaskan. Nah, mungkin udah guru-guru kita yang lain sudah detail menjelaskan hal tersebut tadi. Tinggal kita menggawi lagi nih, ilmunya sudah ada, boleh. Nah, kita dapat, nah anjuran tuntunannya sudah ada, gawian kita kacamata pula. So, tapi tentunya kita berharap mudahan gawian kita itu baik, sakada-kadanya sah atas apa yang kita gawi tadi, paling kada dalam salat maisi bulan Ramadan. Karena sekurang-kurang maisi bulan Ramadan itu, sekurang-kurang maisi dalam bulan Ramadan itu, pertama sembahyang dahulu isya berjamaah. Nah, maisi malam daripada bulan Ramadan tuh. Yang kedua 4 tarawih. Nah, bersama witirnya. Yang ketiga sudah kita jelaskan tuh hadisnya tuh semalam tuh, 4 sembahyang subuh berjamaah. Nah, ibarat kada tarawih juga berjamaah di rumah aja, isaknya barang lawan subuh 4 berjamaah nih. Maka nilainya barang siapa, ujar Rasulullah SAW, sembahyang Aisyah berjamaah itu kama bang, di dalamnya bila kama itu mendirikan di malam-malam, mendirikan itu berarti mendirikan berserta tarawihnya lawan witirnya. Nah, ya sekurang-kurangnya tadi barang siapa mendirikan subuh isya berjamaah, makanya sama dengan beribadah separuh malam, nisfil lail. Nah, dan barang siapa berjamaah subuh, maka dia sama dengan beribadah samalamanan. Nah, jadi sesuai itu kita berharap tuh, kita sudah menggawi ini, berharap diterima amal ibadah kita. Nah, sudah kita jelaskan semalam masalah diterima atau tidak diterima amal ibadah kita sudah dijelaskan. Nang diterimanya, nang ada diterima belum. Hadirin wal hadirat jamaah keluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita membahas tentang masalah belum diterima salat seseorang, yang diterima sudah semalam kita jelaskan. Nah, kita lebih dahulu menyinggung daripada perkataan malaikat Jibril alaihi salam ketika ditanya oleh aulia Allah Subhanahu wa taala. Karena aulia Allah Subhanahu wa taala itu ada kelebihan, nah, diberikan oleh Allah kepada mereka. Nah, apa yang mereka kehendaki itu diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rupanya di antara aulia Allah wabil khusus wali kutub inilah berkeinginan hendak bercakap-cakap dengan malaikat Allah Azrail. Nah, dah hadisnya apa dalilnya nih? Aulia Allah itu diberikan diberikan kekhususan terhadap aulia Allah. Nah, itu hadis kursi ada. Nah, dalam kitab-kitab banyak tuh, diantaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman, laula qasamta la Allah taala fa'abarta. Nah, jika seandainya ujar Tuhan nih, nah itu tak tinggal hadisnya di tengah-tengah tuh. Ya seandainya ujar Allah Subhanahu wa taala, orang nang kusayangi atau kekasihku na itu, nah berkeinginan aja nih. Nah, berkeinginan sedikit aja, geritik hatinya berkeinginan, nah apa nang dikehendakinya, Pak Abarta ujar Tuhan, aku perkenankan. Nah, mereka awliya Allah nah ini bertanya dengan malaikat Allah Israel tentang hal-hal kacamata wahai Israel, kebanyakan umatnya wabil khusus Rasul sallallahu alaihi wasallam nih, kacamata nang sampai umat Rasulullah SAW ini masuk ke dalam neraka-nya Allah Subhanahu wa taala, ditakuni oleh aulia nenek. Nah, ada aja nih umat Rasulullah SAW nang masuk karena neraka-nya Allah Subhanahu wa taala. Kan mereka nih ada yang dibukakan hijab oleh Allah, melihat surga, melihat neraka, itu aulia Allah. Namun kita kada, kata kawa. Nah, jadi malaikat Israel menjawab pertanyaan daripada aulia Allah tersebut tadi. Pertama ujar Sidin, malah besidin barangna. Nah,
Di antaranya adalah pengaruh daripada kedua orang tuanya. Nah, sehingga orang tuanya tadi tidak tegas dalam pendidikan wabil khusus agama. Kuitannya kada tegas tentang pendidikan agama. Amun urusan misalnya nih lah nang umum hakun aja mah nyekolahakan ka tinggi-tinggi nih, pintar aja urusan di luar agama. Tinggi-tinggi bahkan kursus bahasa Inggris bayar ratusan jutaan. Tapi kadang-kadang bayar tikah aja nang 20.000 sebulan menunggak. Nah, ada paling lah tuh. Khusus bahasa Inggris, khusus bahasa yang lain nih, aku aja bayar larang di kota bang kita di sini nggak ada kira-kira. Akhirnya napa dengan minimnya pendidikan agama si anak tadi belaluai orang 4A, 4A, 4B, 4B, 4C, 4C. Akhirnya napa? Nah, ya pinandu belaluan. Nah, pinandu di apa? Nah, pinandu di beres putih belaluan. Beres putih tahu wae kok. Pinandu bayi itong belaluan. Pinandu nang melem belaluan nih. Oh, umpatan orang. Amun kuat agamanya ya ada mau urusan itu. Nah, kuat agamanya. Nah, karena minimnya agama ini akhirnya apa? Menggiring dia ke dalam murkanya Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Sudah inya nih meninggal dunia akibat bermaksiat kepada Allah. Nah, masuk ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala, kira-kira kuitannya umpatlah sahubnya. Nah, mau kadang mau kuitannya umpat sahubnya juga. Nah, umpat sahubnya juga. Itu banyak sudah hadis dijelaskan. Nah, akibat orang tuanya anaknya masuk neraka, inya menuntut kepada orang tuanya, akhirnya sudah masuk surga dimasukkan lagi ke dalam neraka. Nah, akibat kuitannya urusan pendidikan agamanya talidur. Nah, hati-hati banget nih. Dah napong aja masuk pesantren itu pengangguran benar ya kina memang seorang atur urusan rezeki. Kira-kira nih amun tamatan pesantren benar-benar tamatan pesantren kada betah kelaparan sakwa. Kada betah kelaparan. Nah, napong aja kada ada masa depan ya pesantren aja. Nah, ngalihai lah ngaran manusia artinya sapalih kuitannya hendak batital anaknya sapalih. Nah, itu akibat orang tuanya juga minim memberikan pencerahan agama kepada anaknya, membimbing anak tersebut ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Si orang tuanya tadi kana juga belaluan tak umpat sahubnya. Nah, itu ujar si malaikat Israel tadi, wahai hamba Allah. Nah, diantaranya sabuting. Nang kedua, nang apa ujar malaikat Israel sebabnya nih sehingga orang itu rentan bermaksiat durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kedua mungkin kita ambil 3 buting aja. Nah, ini ada yang lain lagi kita bicarakan. Malas dan enggan bergaul dengan guru-guru wabil khusus guru agama atau ulama-ulama atau tutuan guru. Nah, enggan bergaul terhadap mereka. Entah mindirkah kada tahu juga. Nah, entah supankah kada tahu juga di mana kah hendak supan tuh kada tahu juga di muha kah di mana kah hendak supan kada tahu tuh. Nah, sehingga apa? Dengan menjauhnya dia daripada ulama, nah akhirnya rentan pulang bakawan yang kurang baik nih. Padahal nih ulama nah ini lo boleh kacam kita bergaul dengan orang tentang tukang minyak harum ada juga sahubnya harumnya lo boleh. Nah, tuan guru nih ini di kawan nih kada salahnya. Nah, ada di dalam kisah tuh kada ingat lagi kitab-kitabnya. Nah, kekalawasan membaca tuh kawannya biasa aja nih, kawannya nih kada alim kada nih.
kada tuan guru besar, kada ada alim, kada biasa aja cuma menjaga. Nah, daripada hal-hal nang membuat inya terjerumus ke dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bakawan si orang nang durhaka nih tadi lawan inya tadi kada lawas kada bakawan nih. Palingan sabulan sau bakawan patuh-patuh kitu tupang juga karena kawan meninggallah nang durhaka tadi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas mereka meninggalnya dalam bermaksiat, dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Nang kawan tina Pak, itu qadarullah meninggal juga. Nah, meninggal juga nih. Akhirnya napa? Mendengar bahwa kawannya nih tadi dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala, mendatanginya malaikat zabaniyah. Wahai malaikat zabaniyah, jadi malaikat Allah, malaikat azab lah, malaikat Malik. Apakah ada kawanku si anu bin si anu? Jadi diitihi oleh malaikat. Ada aja. Itu akibat durhaka dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu memerintahkan kepadaku untuk memasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Ikam siapa? Jadi malaikat tadi, aku si anu bin si anu, umatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikam jadi malaikat Allah, jadi malaikat Allah tadi sudah ke dalam surganya Allah nih, kenapa ikam hendak ke sini? Aku hendak menjemput kawanku tuh, kasihannya. Hanya aku bakal kawanan alnya ke dalam sebulan tadi aja. Jadinya waktu hidup nih. Nah, aku kada hendak bakawan anu pacang kawanku di neraka hendaknya. Tolong bangkitakannya. Nah, akhirnya apa? Dipanggillah si kawannya nang masuk dalam neraka tadi, ditariknya. Dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, tapi lapor dulu kepada Allah Subhanahu wa taala. Melapor. Nah, ujar Allah Subhanahu wa taala dengan Rahman Rahimku, nah, rahmatku, masukkan dia ke dalam surganya berkat ia tunduk ta'zim kepada kekasihku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, ayo nih orang nang bakawan satu mata aja. Nah, akhirnya napa? Nah, cenderung hatinya ini hendak nang baik-baik aja belaluan. Nah, karena kawannya guru-guru nih, tuan guru dijauhi, bahkan dicaci maki juga guru-guru ummah kata laluan. Ya guru nih itu nang apang parah deh aku nya udah nak umpet nah itu situ udah nak tulak aku pengajian itu. Nah, macam apa kayak itu? Nah, kurang ada senjata nih, tuan guru tuh diseandainya dimasukkan ke dalam surganya Allah, ada senjata orang napa syafaat diberikan Allah kepada mereka, mandat syafaat kaum bangkit orang nang nyata-nyata di dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Syafaat. Nah, al-anbiya wasyuhada was-sholihin itu diantaranya syafaat. Nah, para nabi, nah, syuhada dan orang-orang saleh. Ada yang lain lagi itu diantaranya tuh. Nah, engkau memberikan syafaat pertolongan terhadap orang yang meninggal dunia dalam keadaan dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Nah, saurang ini kulir bakawan dan guru-guru, kenapa sebabnya nih? Nah, itu perlu dipertanyakan, apakah makanannya kurang bagus hingga rentan inya kada nyaman. Kada nyaman bergaulan tuan guru tadi, rasa tasisih karena apa? Syaitan yang di dalam awaknya itu asa kada nyaman, itu benar ya sudah. Nah, itu diantaranya ujar malaikat Allah yang menyebabkan orang tadi bermaksiat. Dasar memang bujur, bila orang lancak aja bakawan tuan guru, nah apa aja kamu ini anak umpat napa? Nah kada jadinya anu macam-macam nih. Kamu sudah kawannya nang ngalihai deh, tak umpat kena hujung-hujungnya. Nah, mawarung misalnya, mawarung boleh aja bang, mawarung juga ada orang melarang mawarung. Nah, cuma hati-hati mawarungnya pulang, hati-hati. Yang ketiga, napa sebabnya dia itu dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala, rentan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan acap kali dia bermaksiat, walhal di dalam ibadah pun dia bermaksiat, ujar malaikat Allah nih. Nah, apa sebabnya? Nah, ujar malaikat Allah Subhanahu wa taala karena dirinya merasa bahwa apa ia perbuat merasa dirinya segalanya. Itu yang menyebabkan inya durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maaf ampunlah
Nih, kita sembahyang pun ada juga dikategorikan bermaksiat. Ada hadis tuh, sejahat-jahat pencuriannya adalah orang mencuri di dalam sembahyang. Ada juga tuh. Kacam apa mencuri dalam sembahyang nih? Nah, tumak ninahnya tak tinggal dalam sembahyang itu diantaranya tuh mencuri dalam sembahyang, seburuk-buruk pencuri itu tuh ngarannya. Nah, bermaksiat di dalam sembahyang itu termasuk juga. Ada lagi juga bermaksiat di luar daripada tumak ninah itu apa? Karena dia salat merasa inya nang melakukan ibadah tersebut tadi. Tadinding inya lawan orang nang memberikan kekuasaan untuk dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tadi. Mana asa seorang haja jadi rantan mah. Nah, lokale beisi punya ilmu rasa inya paling berilmu. Nah, beisinya rajin ini sembahyang tahajud, sembahyang witir, sembahyang tasbih nih malam bulan Ramadan ganjil-ganjil nih bersainya nang bersembahyang tasbih tadi. Kada ada lagi yang lain dah aku bang deh. Nah, ini bermaksiat tuh kita kada kerasaan kada. Nang apa nang bermaksiat zahirnya memang kada, batinnya nang bermaksiat. Nah, batinnya nang bermaksiat. Bapak nang bertemu dengan Allah itu apa zahir kah apa batin kah kaina? Nah, batinnya roh kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala karena roh minallah. Nah, minallah daripada min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nang hancur nih tubuh batang tubuh kita ini nang kembali kepada Allah roh kita. Masa nih batang tubuh kita nih kada disayangi oleh roh kita. Semestinya roh kita nih karena kada pernah berpisah lawan kita kecuali dalam keadaan guring, itu pun kada hakiki guring tuh. Roh tuh kita melayang tuh kada hakiki, kada meninggal bujur ada. Nah, orang meninggal bujur ya dimakan-makan tuh. Nah, itu aja berpisah nih. Masa roh kita nih salawasan umur kita 70 tahun misalnya, berarti mulai ditiup dalam kandungan ibu kita mulai itu. Nah, jasad kita bersama roh bersama-sama 70 tahun. Ayo mbah kada sayang pulang roh lawan kita habis meninggal kada dihiraninya belum hancur ay batang tubuh kita ini tadi. Nah, itu dalam kitab roh tuh karangan Imam Zauziyah tuh. Nah, ada tuh dijelaskan tuh. Akhirnya apa? Nah, hancurlah rohnya. Apabila roh tuh sudah hancur, batang tubuhnya sudah hancur. Nah, itu pertanda nah, dalam kitab tuh. Nah, orang itu meninggalnya dalam keadaan kurang biris. Ya. Apabila jasadnya masih utuh, berarti ada keistimewaan di orang tuh. Apalagi nang sampai hilang tuh. Nah, orang yang selalu berbuat di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, nang taat nang diutunglah atau kebaikan nah kepada makhluk Allah. Nah, tapi inya bukan merasa dirinya yang berlaku demikian. Nah, itu maka itu ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia kada merasa bahwa apabila inya merasa inya seorang nang memperbuat hal demikian, nah itu berarti nilainya kada ada di mata Allah Subhanahu wa taala. Bahasa halusnya apa? Syirik khafi. Nah, maka syirik khafi ini termasuk daripada maksiat batin. Orang bermaksiat batin termasuk adalah dosa besar. Nah, ayo adalah laluan nilainya kita tuh berdosa dalam sembahyang tuh kada ada. Aman zahirnya orang nang nampak nih melihat baik kayak terus. Nah, maka guru az-zahiru mir'atul batin. Itu hadis Nabi ya bujur juga nih tuh. Al-zahiru mir'atul batin itu menekankan supaya kita bujur-bujur zahirnya tuh sesuai dengan dalamnya sambil dituntut ilmunya. Nah, itu maksudnya hadis ini tuh menekankan demikian. Nah, itu diantaranya nang tiga. Nah, ini nang banyak membimbing orang menjadi masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita jangan termasuk nih.
nang demikian tersebut tadi, apalagi di akhir-akhir Ramadan nih kan kita beribadah nih kancang nih semestinya nih lah, apabila hendak terlepas daripada api neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala dikakancangi ya beribadah akhir Ramadan ini dikakarasi. Nah, alapah guru nah ya lapah tuh perlu dipertanyakan tuh lapah tuh amun saurang kada merasa kada ada lapahnya beribadah tuh. Nah, maka niat makan itu mudahan kuat kita beribadah tuh diantaranya niat kita berusaha tuh supaya ibadah macam apa ada aturannya. Jangan usaha berhimat aja usaha berhimat nilainya ada ibadah parayam dah tuh. Nah, semuaan ada aturannya. Makanya para aulia Allah Subhanahu wa taala tuh sampai kawa menghitung napas manusia nih karena mereka tidak terdinding dengan Allah Subhanahu wa taala sedetik juga pun. Berapa 240 ribuan tuh sehari sama malam ini napas manusia dihukum makan mereka itu zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena orang bujur-bujur ingat nah akhirnya dihukum makan zikir. Jadi 24 ribu itu kada kerasaan meski kita dalam keadaan berpandir di dalamnya main terus. Karena di dalamnya ini apa dek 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 ya bunyinya pendengaran kita dek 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 ini tuh pada nah ada yang mengatakan hu, ada yang mengatakan Allah Allah, ada yang mengatakan ada juga yang mengatakan kayak itu zikir sir. Nah, jadi berpandir karena apakah inya. Nah, kada lepas lawan Allah Subhanahu wa taala. Ingat terus dihurangna itu tuh di dalam tuh. Ana menjahirnya ini kan kada kawa kita montong la ilaha illallah coba ke pasar. Ni urang bawa umpat pulang nih. Nah, hadirin wal hadirat jamaah keluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu diantaranya yang menggiring seseorang bisa bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan bisa menyebabkan dimasukkan ke dalam neraka-Nya Allah Subhanahu wa taala. Artinya meninggalnya dalam keadaan maksiat nih ujung-ujungnya kayaknya. Nah, ke neraka gugurnya lagi nya dua aja meninggal tuh belah kadakan ke surga ke neraka kada langsung pang kena kan. Makanya kan napa hufratam min khufarin niran. Nah, itu tuh alam kubur tuh sebelum kena alam akhirat. Itu perhitungan dahulu di alam akhirat pulang kena pulang kada langsung dimasukkan ke dalam neraka kada. Bila sudah dikubur awalnya sudah pacang bemasi pacang kada biris kasana dia selesai dah kita kada diberharap lagi dah tuh. Kecuali anak buah nih misalnya lawan kuitan kirimi terus kirimi aja terus. Nah, tapi kebanyakan wah ini nang ditinggalakan nih kuitan sugih nang ditinggalakan apa kada paham lawan kuitan tuh kebanyakan dah kada ingat lagi lawan kuitan belum karing kuburan lagi sudah mikirkan harta warisan banyak aja tuh. Nah, malah cok memikirkan hutang-hutang kuitan. Nah, begitu punahi dahulu dang sana kayana kuitan hutang abah-abah kita dahulu sudah punah kita sudah selesai menyaratus ayo lagi hendak memikirkan kita membagi ampun kuitan ini belum lagi hutang belum biris apalagi sampai menyaratus udah nih bahkan nang hidup pun sudah karena dibagi dah. Nah, banyak kayak itu tuh kada di sini ya wah di lain banyak banget tuh. Nah, hadirin wal hadirat jamaah keluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tentang masalah tidak diterimanya akan salat seseorang. Semalam masalah diterimanya akan salat seseorang. Nah, intinya lah itu gambarannya aja, gambaran diterimanya salat seseorang. Nang urusan menerima itu Allah. Tapi bila sesuai nih, sesuai sebelum salat dilakukan nang kita padahkan semalam, waktu salat kita lakukan sudah kita padahkan semalam kita lakukan nih. Nah, itu sudah baputin sah salatnya. Nah, baputin sah 100% salatnya. Nah, sudah kita sah salatnya tuh ada baputin diterima kan kayak itu loh boleh. Namun sudah salatnya kada sah atau wudunya aja dari segi wudu aja kada amburadul nih. Kacam apa nah diterima salatnya nih, wudunya aja kada sesuai nih, kada diterima salatnya. Kan Rasul sama sabda la tasihu salatuhu illa bi ilmi.
kada sah sembahyang seseorang itu kecuali dengan ilmunya masalah sembahyang tadi. Masalah wudu ilmunya, masalah wudu dituntut, gerakannya dituntut, caranya dituntut, sembahyangnya ilmunya dituntut, tata caranya di dalam sembahyang dituntut. Nyelakian bibinian kan beda kada sama nih tata cara sembahyang tuh. Jangan hendak membuka-buka katiak bibinian sembahyang kita bencir bener. Hati-hati tuh. Kan belajar udah. Allahu Akbar jangan kayak lalakian nah, Allah takbir. Katiak terbuka atau hataran rokok misalnya kan. Nah, itu batal ka guru kada batal pang, cuman kada sesuai aturan. Nah nyata dahulu keabdalan di dalam salat tuh tak tinggal, bahkan bisa membatalkan salat akibat napa pandangan orang lain nih menyambati saurang. Mau juga bini siapa nih tuh sembahyang nak kayak itu. Nah ada bermasalah lah akibat saurang nih. Namun sudah pas saja kita lakukan. Nah sesuai ilmunya sah itu 100%. Urusan terima tuh kan kita berharap belaluan lawan Tuhan. Namun nang hendak kanyang parut nih bemasak kada boleh beresnya kada diambil di padaringan dibuat ke panci kada hadangi aja nah supaya kanyang parut itu ngarannya pemikiran nang nah kada sesuai ngarannya nih tuh sama nih hendak masuk surga nih nah gawe kada aturan orang syariat nu kada digawe kada misalnya kan sembahyang kada puasa kada ini aja malaikat Allah nih melimpar ke nerakanya benang taliwat masuk aja ke surga itu bila kada batubat meninggal haratan itu tuh mati kafir tuh karena memperinting akan syariatnya Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Hati-hati itu tuh. Nah hadirin wal hadirat jamaah keluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tanda sembahyang seseorang nah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama di antaranya dalam hadis riwayat Imam Al-Bazzar Abdullah ibn Walid, hadis riwayat Imam Tirmizi. Pertama ujar sidin la sab'atun nafarun la yuqbalullahu salatahum. Ada 7 macam tanda tidak diterimanya akan sholat mereka. Pertama seorang laki-laki rajulun saffa wahidan bi ghairi qiraatin. Seorang laki-laki dia sembahyang tapi sembahyangnya tadi kadada membaca apa-apa akibat kada belajar umpatan. Kasarnya kayak itu tuh umpatan harana sudah. Nah umpatan belajar kada aku juga sudah tuha sasupan lagi kada ada urusannya urusan menuntut ilmu nih sampai nang bangkutan kada kada. Nah itu Rasul sudah menegaskan lah apa utlubul ilma minal mahdi ilallahdi. Nah talabul ilma faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nah ada tuh katuhaan ya asa taringa masih mendengar itu tetap kita dituntut untuk belajar tadi. Menang tuling alih juga belajar tuh. Nah talinga masih mendengar batis kawah aja berjalan mata kawah aja masih aja tetap kita dituntut tuh untuk mobil khusus memperbaiki masalah tentang ibadah sholat nah ini karena ibadah sholat nah ini hari-hari kita lakukan amun kecam puasa sebulan sekali nyaman aja nih tuh. Nah karena rukunnya ada banyak juga. Nah rukun puasa nih tuh pertama niat, yang kedua menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa, 2 tuh aja. Amun haji kada berduit juga kada kawai juga. Amun napar sebuting lagi itu tuh. Nah zakat amun kada berduit kada kawai juga. Itu wajibnya apabila hendak menunaikan aja nih tuh. Nang kacam haji, nang kacam zakat tadi wajib menuntut tuh masalah zakat apabila hendak menunaikan. Nah nang kita penting banget ini masalah salat ini kacam apa salat kun ini supaya pas sesuai aturan. Mun kita melajari inilah kita suruh tunggal lingkungan maju sini nah. Kita suruh tunggal lingkungan maju karena bahari kita belajar gitu. Tunggal lingkungan disuruh guru nih ada ke muka nih. Tahu orang banyak beribu-ribu orang tetap maju tunggal lingkungan tuh lambat. Sekung aja ada sabulanan tuh. Nah, sama gerakannya sama bacaannya dinyaringi supaya mendengar guru tena.
Ya guru. Nah itu aturannya nih, langsung praktiknya pas benar tuh. Kan guru wahid bahari kita belajar maju ke muka tuh. Guru wahid di balabai lah. Maju ke muka nah. Gerakannya tuh samuan jelas, bibinian maju kata urusan. Lelakian maju kata urusan, bibinian ada bibinian juga memimpin. Supaya kita pas bacaannya pas didengarkan oleh guru. Ini kadang-kadang hurufnya luput. Nah, at-tahiyatul. Jangan hak kosong tuh at-tahiyatul aja. Kena gurunya tahi bujur tuh. At-tahiyya sedikit aja selisihnya nah. Astaghfirullahalazim, astagfirullahalazim beda. Sedikit aja hurufnya tuh. Huruf gua lah, huruf kap kecil. Astagfirullahalazim. Semestinya kita minta ampun lawan Allah, minta kapirakan lawan Allah laluan. Minta kapirkan aku ya Allah, kapirkan aku ya Allah. Padahal kehendak hati itu astagfirullahalazim. Yang memuntungnya astagfirullahalazim aja. Nah, akibat kita belajar. Jadi lelakian nih atau bibinian kan lelakian nih di sini lelakian aja bang rajulunnya kan, cuma kan ar-rijalu qaumun nisa kan itu ada nuannya tuh. Nah laki itu memimpin perempuan, jadi punya laki-laki yang membirisakan bibinya itu birisakan juga bini-bininya nih. Jadi untung juga bibinya nih belaki orang berpengetahuan tuh on belaki nang amburadul tak umpat kita tahu amburadul juga. Ada memuji orang nang anu memang aturannya tak kayak itu. Rasulullah SAW menegaskan tuh. Di antaranya agamanya dipilih dulu ujar Nabi itu. Nah, nang kalainya tuh nomor belakang. Memang hadis tuh itu tadi di agamanya nih tuh ada pamulaan. Nah, dan kedua rajulun yusalli la yu'addu zakatahu. Salaki laki ini berduit ada tapi kada mau mengeluarkan zakatnya, kada terima kan ibadahnya tuh. Nah, sambahyangnya kada diterima tuh. Tahun tadi dapat bares banih misalnya kan 400 balik. Itu wajib tuh dikeluarkan tuh. Nah, berapa balik wajib? Hitung berapa tuh tuh. Amun 100 balik kan 10 loh kok. Nah, berarti 40 tuh wajib tuh keluarkan tuh. Karena sayang gak hendak mengeluarkan parayam itu tuh satahunan dia parai dia tuh. Nah, hati-hati tuh 90 gin bila orang hendak mengeluarkan tuh kana aja juga 90 tuh bila bujur-bujur hendak apik nih kada salahnya 100 kada sampai 100 kin 90 tuh dikeluarkan aja juga nih orang hendak apik tuh. Nah, karena hitungan tuh bilanya kada ada mulai 1 kada ada langsung 100 kan kayak itu tuh. Nah, jadi bila kada menunaikan zakat nih, ada hartanya yang sampai sini dikeluarkan sampai nisabnya kada dikeluarkannya bermasalah nyatanya kina tuh. Ada tuntutan kina. Nah, Rasulullah SAW menegaskan demikian, bukan kita. Dan ketiga rajulun yusalli la yu'addu zi zakatahu sudah. Dan ketiga rajulun qaumun wa hum lahu karihuna. Seorang laki-laki nih hendak katuju banget inya jadi imam, padahal di belakangnya kurang katuju lawan inya. Ini banyak ada nah kayak itu tuh. Bahari kita waktu di Brebes itu ada kayak itu. Kita disuruh oleh menggantikan guru ini mengisi pengajian hari Jumat sebelum Jumat jam 11 sudah pembacaan. Nah, jadi jam 11 sebelumnya kita siapkan aja khutbah segala itu Tuhan. Kalau kurang naik disuruh orang khutbah biasanya kayak itu rajin di mana-mana. Ternyata di sana kada. Lah, jadi kita takuni nang lain bukan kita hendak kada. Jadi imam nang itu hendak kada ada adunya. Kalau aku disuruh orang antisipasi nih. Nah, jadi napa kita takuni guru aja di sini tupang mudah. Bila nang lain disuruh maju untuk jadi imam pasti dinsarik. Nah, napa aja kita kada mampu kada kawa aja. Sini orangnya penyarikan. Nah, kada boleh tuh, kada sah tuh. Yangnya sebagai contoh lah kita kan ada kesenang nih si imam nih Allahu Akbar pun bagus imamnya lah bacaannya bagus oleh kelakuannya masih bagus saja oleh Allahu Akbar kita anak be imaman nih siapa di imam nih ujar kita nih anak masuk anaknya
Nah ini aku timbang kada berjamaah, ayo aku berjamaah juga. Allahu Akbar. Dalam sambahyang tapi kirakan macam-macam toh. Nah, boleh Kak. Nah, kayak itu caranya. Nah, jadi napa ampun diri bapaham-paham sebenarnya dia tadi ampun diri nang mahir jadi imam tuh bapaham-paham. Lain hanya nang ditunjuk imam ya, masyarakat kan meminta si imam si anu kan itu kan masyarakat nang meminta. Nih ini kada inya seorang hendak tampil tuh ada sudah. Ada boleh, ada boleh. Itu. Seakan-akan nang lain kada bisa tuh bahasa kasarnya nih. Seakan-akan nang lain kada bisa, tapi yang peraturan sudah masyarakat ada ketentuannya itu kada jadi masalah. Tuh masyarakat nang menunjuk. Boleh aja nih toh. Nah ini menyebabkan sembahyangnya tuh kada diterima orang tadi tuh. Bila tatap hadak sana akannya. Yang ketiga, yang keempat, rajulun syaribul khamar mudminan. Nah ini seorang laki-laki katujuh menggawi nang ba mabuk-mabukan. Kada aja meminum khamar haya kada. Mabuk nang apakah nang digawinya nih? Melimkah bila mabuk? Bermasalah tuh. Sembahyangnya 40 hari 40 malam tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sembahyang orang tadi. Walhalnya ada ilmunya masalah sembahyang tadi sahnya. Nah, berat benar nih meninggal sebelum 40 hari ini berbuat durhaka lawan Tuhan nih meminum kain ini nih. Labadam deh tuh. Jadi napa orang kadang nak menyembahyakan tuh sarasa orang amun tuan guru nang apik lah orang meninggal dalam keadaan bermaksiat tuh kada mau umpatan kada mau orang menyembahyakan. Nah napa karena orang tahu bahwa zaman Rasul SAW di ketika sidin berdoa nih kepada paman sidin meminta kepada Allah tagur oleh Allah Subhanahu wa taala Muhammad. Nah, ikam kamu urusan meminta akan orang sudah benar-benar durhaka lawan aku nih. Hatta kada bahatta pang Tuhan lah. Nah, kada dah. Meskipun itu menjadi Allah Subhanahu paman ikam. Sudah durhaka jelas-jelas itu durhaka lawan aku menantang lawan ikam tetap aja lah menduakannya. Nah, ikam tahu loh hukumnya bahwa laluan ditagu ampih sidin laluan tak. Nah kita misalnya nih jelas orang ini maksiat nih ketahuan meninggal dunia umpat juga menyembahyakan. Ujar Tuhan nih kurang ajar banget nih sudah tahu ini meninggal dalam keadaan maksiat masih aja ada tahu ka ikam jangankan ikam kekasihku aja bahasa kasarnya tuh utagur. Nah makanya ulama kada mau tuh dan bujur-bujur apik tapi memang di segi fikih ada aja nang membulihakan karena manusia termasuk mayat nang dihormati. Nah itu pemahaman pulang. Tapi saya kongin belang lapas belang pardu cipoyakan kan oleh amun beritaan kada nang nyembah yang akan bisa kampungan kita beritaan kacau dah kina. Nah ipatak aja ditimbay aja ke sungai mah canang baunya situ macam aduh saya dipatakin timbay aja yang ada berbau kok kurang lebih. Maksiatnya meninggalnya. Jadi wajar aja nih apabila orang kada ada menyembahyangakan gara-gara seorang bermaksiat waktu hidup jangan sarik lawan orang. Apalagi itu tuan guru yang ada nak menyembahyangakan misalnya kan jangan sarik lawan orang. Amun tuan guru apik kada mau tuh. Nah, nang ketujuh meminum hamar atau sesuatu nang memabukan. Bila meninggalnya sebelum 40 hari, meninggal dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, jelas akan dimasukkan ke dalam khufratam min khufarin niran. Nah, tanda-tanda pacang dimasukkan ke dalam nerkanya Allah Subhanahu wa taala. Ya, penantuan dikubur. Ini dalam kubur, biar dikubur tuh nyaman, ke belakang ini nyaman. Penantuan dikubur wabil khusus salat. Awwalu ma yuhasabul abdu yaumil qiyamah as-shalah. Nah, bila salatnya itu benar, ke belakangnya miringi kina. Nah, bila salatnya itu parai dah, ke belakangnya pacang parai semuaan kina tuh. Nah, yang kelima, wa mra'atun zaujuha sakhitun 'alaiha kharajaha. Seorang bibinian keluar rumah tapi kada beizin lawan lakinya. Atau keluar rumah
bingki-bingking behimahimat nih. Hatta beizin lawan lakinya nih babingki-bingking behimahimat minyak haram. Kau puasa nih paraya minyak haram. Kan bedakan malam itu makruh hukumnya menurut Imam Syafi'i lawan Imam Ahmad bin Imam Maliki. Nah, makruh hukumnya itu di dalam I'anatul Talibin juz 2 ada dijelaskan tuh. Dalam Al-Mazahib ada juga dijelaskan tuh makruh hukumnya. Makruh menghilangkan pahala puasa. Nah, apalagi kita panjang baru lapar hadiana. Nah, tapi makan berasa. Nah, hilang pahala puasa itu kada berdosa belum? Makan pun kita kada berdosa. Nah, cuma mengada benar di bulan kainang bila batal puasanya kan gitu, banyak ada batal puasanya bulan kainang kada mengada tapi nilainya parah. Nah, amun kawa parah ya minyak haram. Apalagi hari Sabtu misalnya anak ke pasar. Nah, parah ya. Amun tarawih ada apa-apa minyak haram, habis sudah maghrib tuh ada apa-apa. Tengah hari asar tuh parah ya. Subuh tuh sebelum subuh tuh udah di minyak harumi baju berdahulu. Ada apa-apa supaya apa? Nah, harumnya berikit saja kena. Nah, aku saya aja minyak haram. Ada apa-apa subuh sebelum subuh tuh dikusai. Sudah subuh kan baunya tuh ada apa-apa lagi sudah kita. Karena kita kadang mengusai waktu itu. Waktu subuh. Hukumnya. Nah, bibinian jangan keluar rumah. Apabila tetap keluar rumah tanpa izin nang laki walhalnya menuntut ilmu, itu dilaknat oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala sebelumnya datang ke rumah meminta ampun lawan laki. Nah, hati-hati banget kita. Sedikit aja. Keluar rumah nih, mbak izin lawan laki kada misalnya makanya menuntut ilmu nih. Nah, tetap kena laknat tuh selama inya belum minta ampun nang lakinya, minta maaf lawan lakinya ke rumah. Tapi kira-kira kada dapat ngasih laki nih melarang untuk belajar ilmu agama. Kata laluan pulang laki yang gitu. Sampai belajar ilmu agama dilarang oleh bini, nah lah kata laluan pulang. Yang kelima, rajulun la tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nah, seorang laki-laki tidak bisa mencegah dirinya daripada berbuat keji dan kemungkaran. Itu jelas itu tuh. Nah, karena salat inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar dalam Al-Qur'an tuh bisa masih aja. Nah, berarti salatnya itu dipertanyakan dah. Masih aja melakukan sembahyang ada baik nih. Padahal orangnya sembahyang aja, berarti parah ya tuh. Nah, kira-kira nih aja kasihangan lah kita. Nah, semoga Allah Subhanahu wa taala nang keterangan sedikit membimbing kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa dan kesalahan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan urusan kita, urusan rezeki kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengangkat penyakit yang ada di dalam diri kita, keluarga kita, kedua orang tua kita, guru-guru kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia ataupun hajat akhirat, untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata-kata yang kada bagus dari kita mohon ampun, maaf lah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Waj'alna ya Allah min 'ibadika syakirin, waj'alna ya Allah min 'ibadika al-mukhlasin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbana zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Nas'aluka salamatan bid dunya wal akhirah. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ya ayyuhar rajuna minhu safatan.